baksya Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, ukwemera kubyara ubuzima. Ni mama Nyishu, ndabagumbiriye cyane, amahoro y'Imana abane namwe mwese, umwe wese ahari. Nizere ko muri mpore kandi nizere ko mukomeza gushima umwami, kubera ko ijambo ryaratubwiye ngo dushime Imana muri byose. Ndagarutse rero ngaca ikiganiro cy'ijambo ry'Imana, tugiye kumva icyo mpwemu yera amaze iminsi ariko aratuganiriza. Ndazi umwe wese azokwiyumvamwo, umwe wese azokwisangamwo, umwe wese azokuramwo ico Imana ishaka kuvugana n'umutima wiwe. Tumaze iminsi turiko turiga ku mateka ya sokuru Aburahamu, twumva ku rugendo. Cakubwira abantu batanguye urugendo rwo kugendana n'Imana, abantu bahamagawe, abantu batoranijwe, abantu bari mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Bumve ingene uru rugendo rutoroshe, uru rugendo rudasanzwe, ari urugendo rusaba kuba maso, ari urugendo rusaba koko kugendana n'Imana, ukayemerera mukagendana muri byose, ukayemerera ukayumviriza, ukayemerera mu mwanya wayo, kubera ko kenshi ntabwo ikorera muri timing yacu. Rero karibu tubandanye kumva icyo Imana idushaka ko ikiri kiratwongorera muri no minsi n'ikiri kiratubwira. Jewe ndahamya neza yuko hari imitima Imana ishaka, hari imitima Imana iri kirongorera, hari imitima Imana iri kiravugisha. Tugiye gusoma mu Itanguriro, Aburahamu na Sarayi barondera ibyagwa kuri Hagari. Sarayi muka Aburahamu ntiyari yarabyaye, kandi yari afise inshoreke y'umunyegiputakazi yitwa Hagari. Sarayi abarira Aburahamu ati, raba, Uhoraho yanyimye ivyara, enda vyara ku nshoreke yanje, kumbure nzoronkera akana kuri we. Nuko Aburahamu yumvira Sarayi. Aburahamu amaze imyaka 10 mu gihugu c'i Kanani, Sarayi umugore wiwe yabira Hagari umunyegiputakazi inshoreke yiwe, amuha Aburahamu umugabo wiwe. Nuko ararira Hagari asama inda, maze abonye ko asamye inda bimutera gukengera inabuja. Sarayi abarira Aburahamu ati, aka gakengegwe kazoba ku mutwe wawe, ko nashize inshoreke yanje mu gikiriza cawe, maze ibonye yuko ifise inda ica irankengera. Uhoraho naducire urubanza twe nawe. Aburahamu yishura Sarayi, aterega inshoreke yawe ni wewe uyigaba ukayiganza, numugire uko ugomba kose. Nuko Sarayi amukoresha agatuzo, araruha aramuhunga. Imana idufashe cyane. Iri jambo narisomye numva kwiyumvira, numva kwibaza cyane. Uyu mutima wa Sara wari umutima ubushe, wari umutima watakaje ivyizigiro, wari umutima utakigira kwizera. Imana idufashe cyane. Iyo umaze kuva mu vyizerwa, iyo umaze gutakaza icizere, ntukigira confiance Imana, bigutuma ukora ibintu ibyo aribyo byose. Mbese novuga ngo niyo nawe ubwawe utakicigirira icizere, navyo nyene bituma ukora ibintu bitari byo. Sarayi rero aravyitegereza, arabwira umugabo ati, raba, Imana yaratwimye akana. Aca aragikemura kabisa, gitorera inyishu. Aramubwira ati, enda nuvyare kuri Hagari. Abagabo b'iki gihe sinzi ko bakiriho. Aburahamu ngo aca aramwumvira. Oya, nta bya ABC, nta mugabo nanje ubundi mwanya nariyumvira none yaramubajije ikintu, yaramusavye ikintu coroshe. Urabona no gukura bari bikuriye, peut-être ngira Hagari yarakiraga kumikeza, akiri mu myaka myiza.
urabona umubiri w'abagore ni uko umeze, urasaza ugahinduka, ukabona umugore uko yari ari akiri inkumi siko ameze n'ico gihe. Urumva byari byoroshe yuko ngira ngo Aburahamu avuga ati reka nje kuri kajya gakumi peut-être. Nibaza ko nawe yavyiyumviriye akavuga ati umugore wanje elle a raison, reka nje kukibasha, reka nje kukimeze neza. Nuko Aburahamu ngo aramwemerera, iyo Mana ndayikunda, ngo iryo joro nyene amurarira Hagari ngo asamira. Urumvire bobo bari bamaze igihe n'igihe, kandi sinibaza yuko uko kutabyara kwavuye ko kubera ko Sara amaze imyaka, kubera ko Sara akuze, kubera ko bari baratanguranye bakiri bato, bisigura ngo nabo bari baragerageje bakiri bato, hama gushika barasazana, ariko nta nikoroka. Ariko ngo iryo joro rimwe gusa ngo Aburahamu arariye Hagari ngo aca arasamira. Mana idufashe cane, Mana idufashe gose, duhe n'ubwenge, turakeneye ubwenge. Ngo Hagari ngo amaze kumenya yuko ngo asamye inda, ngo nuko ngo bimutera gukengera inabura. Bantu b'Imana, ni ibintu vyoroshe cane. Erega ujya muntu mumaze kuryamana, ujya muntu mumaze kubonana ubwambure, ujya muntu mwimatanije, mwabaye umwe, niko n'ijambo ry'Imana rimbwira. Donc nta banga rikihari, urumva nobivuga gute, nta banga rikihari, ntuba ukimutinya, misanzwe yabaye wewe. Hanyuma rero kandi urumva Hagari ngira ngo yariraba akabona ni inkumi, akabona asa neza, akabona aracabasha, kandi noneho acabona ashitse aronka ico inabuja atari bwaronka, ikintu inabuja yarondeye otondane atari bwaronka. Kandi kuri ubu yarazi neza combien de fois Sara yifuza umwana. Hanyuma ngo atangura kumusuzugura. Atanguye kumusuzugura, Sarayi yibagira yuko ari we yabwiye umugabo ati reka ndaguhe inshoreke yanje kuri ubu kuri we noronka ka. Aribagira yuko Imana yabasezeraniye umwana, ntabwo yababwiye ngo kuri naka nzobaha umwana, ariko yaravuze ngo Aburahamu we, ngo kuri wewe aramubwira ngo uzoba sokuru w'amahanga, aramubwira ngo soka witegereze. Mana idufashe cyane. Ariko kubera ko urugendo rwarabaye rurerure, iyo rero urugendo rwabaye rurerure n'ukuri biragoye. Wovuga ngo aba bantu bari barataye kwizera, cyangwa ukavuga ati aba bantu kumbure ntibari barigeze bizera by'ukuri, ariko nawe uwohagucisha ntituzi nawe uko vyogenda. Nawe uwohagucisha ntituzi yuko uwo kwihangana ico gihe cyose utari kurarondera kwicira inzira. Rero aba barabiravye basanga Imana yarananiwe, basanga Imana byarayicanze, basanga Imana bibaye igihe kinini ya cyane, tireka tugufasha. Cuti mukundwa uri kuranyumvira, Imana ntibayicira inzira, Imana ntibayifasha, Imana ntibayereka inzira, Imana ntibayibwira uko biri bugende. Hoya, niba yaravuganye nawe, niba yarasezeranye ikintu nawe no kugishitsa, izogikora. Imana itegeka ibintu byose bikayumvira. Imana irategeka amafaranga akayumvira, Imana irategeka imibiri yacu ikayumvira. Imana ivuze ngo baho urabaho, Imana ivuze ngo uzotunga, Imana ikubwiye ngo uzogabura. Uzi ko Imana ishobora kubwira ngo uzogaburira abantu benshi, nawe wifuza no guha ikiro cy'ibijumba, ariko akubwira ngo uzogaburira abantu benshi. Kubera ko Imana nabwo iturabira aha turi, ariko Imana iturabira imbere, iturabira mu Misiri imbere, iturabira ahantu iriko iradutwara. Hari ahantu Imana iriko iradutwara, kandi Imana iba yifitiye icyizere, irabizi neza yuko izogushikana hajya hawe. Ni wowe gusa bikunaniye kwihangana, ni wowe bikunaniye kurindira, ni wowe bikunaniye kuyizera. Nuko rero Sarayi aravyiga arabiraba, asanga Imana byarayinaniye, asanga byarase, maze aca arayipangira inzira, aca aricira inzira, arabigendama n'umugabo, maze baravyumvikana.
je nkunda kuvuga n'aba bandi batubwira ngo baravyemerera ha iyo umubajije ati none biri gute umugore wa kabiri yaca kubwira ngo nuko nyene bimeze urumva ngo nuko nyene mugabo sindabona une femme qui est très fière anezererewe no kubona baramuzaniye umugore wa kabiri naho ndabibona ni bya bindi peut-être kubera imyumvire kubera imyemerere kubera ngira ngo societe kubera ahari ngira ngo ariko bimeze aremezwa niko no bivuga mugabo sindabona une femme qui est très fière akubwira ati jewe n'ukuri ndabinezererewe jewe numva nguwe neza oya ihari ntiriryoha ariko wumve uburemere bw'umutima urushe wumve inguvu imbaraga iyo umutima unaniwe ingene ushaka kugira imbaraga ukubahuka gukora ikintu ubundi utokubahuka gukora Sarayi arajena mu mugabo aramwumvisha neza ko afise incoreke ko bizogenda neza Murundi aramwumvira asharabanguka iryo joro amumuha wa mwana w'abakobwa arasara amaze gusama ngo akengeraye na buja kandi nababwiye ivyo c'est tout à fait normal ahubwo iyo atamukengera naho byari kuntera amakenga rero Sarayi ngo arashavura amaze gushavura atangura kubwira umugabo ngo akagagaye akagakengerwa akagasuzuguro ngo kazokuja ku mutwe bandugu yangu impfu n'imfane biraja none ko yari karamuta kwishavu ko yari karamuta kwimirage none vy'ukuri Aburahamu niwe yatanguje uwo mugambi canke ni Sarayi ivyo byose aravyibagira bivuga ngo iyo rero turi mu rugendo tukaruha on fait des mauvais choix donc dugira amahitamwo mabi ni nkaho tuba tumeze nk'abantu bihevye abantu bapfuye abantu biyahuye mugabo nyuma yo kugira ya mahitamwo mabi utanguye kubona les conséquences ni utangura kuvuga ati yo bwa bundi ariko ifale kuvyiyumvira imbere byari ngombwa ngo wiyumvira ati iki kintu ngira nkore aya mahitamwo ngira ngire uku kuntu jewe ngira ndabigenze gutya ubwo n'ivy'Imana yanje ishaka ubwo n'ivy'Imana yanje indekurira canke n'uburemere canke ni jewe nananiwe hama bikaguha kumva ukwiye kurindira igihe c'Imana kumva ukwiye kurindira isaha y'Imana nukuri nanje ndiko ndakubwira ya magambo biravuna kandi sinovuga ngo nanje sindagerageza oya umwana w'umuntu apfa gerageza urigeragereza wumva wogira ututwasitisi wumva wogira aya mayeri wumva wo bigenza gutya ariko reka nkubwire igihe c'Imana ni coco kandi igihe c'Imana ntibakidevansa ntibakinyarutsa isaha y'Imana iguma igenda kwa kundi nyene agashinge gakubita kwa kundi nyene ni ta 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 gushika ya minota ya masogonda ya masaha ya misi ya myaka Imana yagenda niho ivyo bintu bironka n'ahandi ho bantu b'Imana uba wikwege Sarayi aribagira yuko ari mauvais choix yiwe aribagira ko ari amahitamwo mabi yiwe kandi bari baravuganye n'Imana Imana yari yarabasezeraniye Imana yari yarababwiye nukuvuga ngo mu yandi majambo aho Imana bari bayise udashoboye aho Imana bari bayibwiye ati wowe hari ibintu byakunaniye reka tukwereke Hagari ngo atangura kumusuzugura Sarayi rero yibagira yuko ari œuvre yiwe yibagira yuko ari umwimbo wiwe araba umugabo ndarakunze Aburahamu cane Aburahamu yari afise sagesse yo mwijoro arahindukira ngo aramubwira terega n'incoreke yawe yigenza uko ugomba Imana idufashe cane mu yandi majambo Aburahamu yari ahejeje kumukaraba yaramubwira ati ivyose ibyavuye kuri wowe nibikurikira jewe ntibindaba mugore wanje mwiza ndagukunda kandi n'ukuri jewe sinashatse kuguharika rero vyose uzobibazwa mu yandi majambo nico vyavuga hanyuma rero Sarayi ngo atangura kumufata amuturubika Imana idufashe cane nukuri Imana iturengere ngo nuko Sarayi amukoresha agatuzo ngo araruta aramuhunga uyumvire uyu Sarayi nyene niwe yari yaribwiye ngo kuri Hagari ngo noronka akana kandi tubivuge tubisubire kugira ngo arinde yimvira ko kuri Hagari yoronka akana
bisigura yuko Hagari hejuru y'uburanga yoba yari afise yari umunyengeso nziza kugira ngo nyinabuja amuhitemo, kuko siyo nshoreke yonyene yari afise, hariho n'izindi bivuga ngo yari gushobora guhitamwo mu zindi, mugabo Sarayi ahitamwo Hagari. Ariko Hagari amaze gusama inda agasuzugura nyinabuja, bituma nyinabuja yibagira bya bindi byose ngo amutwaza agatuzo kugishitsaho Hagari ahunga. Imana idufashe cyane. Nukuri nshuti mukundwa, turiko turiga urugendo kugira ngo ntibibe amajambo. Nashatse ko dufatira ku rugendo rwa sokuru wacu, sokuru kwizera Aburahamu. Nshaka ko tugendera kuri we. Rero ko turiko turiga urugendo, nagomba kubwira wowe uri mu rugendo ngo ube maso, nagomba kubwira wowe uri mu rugendo ngo komera, woye gucika intege, kubera yuko Imana irabizi, Imana iratubona, irazi ibyo ducamo, kandi ntabwo yatwibagiye, nta nubwo iduheba, nta nubwo iduta. Kuko reka nkubwire nshuti mukundwa, hariho ingaruka z'amahitamo yawe. Ibyo uzohitamwo byose hariho ingaruka. Niba uzohitamwo kukurindira, niba uzohitamwo kugenda uko Imana ishaka, niba wahitamwo kwikatira ukikubitira ikorosi, ibyo byose nagenda kubwire ngo hari ingaruka yabyo. Nukuvuga ngo Sarayi aribagiye aka kanya ko yipfujije ivyara kuri Hagari, hanyuma rero sasa ngo aramukoresha agatuzo ngo gushikaho Hagari amuhunga. Kandi uyu ni wa wundi yari afise umwana wabo, reka tuvyite gutyo, yari abafitiye ico bari bizere, ico kuko muri uwo mwanya bobo niko bibwira ko bya bindi Imana yavuga izo bisohorera muri Hagari. Rero ako kanya gatoyi Sarayi yaravyibagira. Rero nibwira ngo turabe neza mu rugendo, dukora amahitamo meza, dukora amahitamo dushaka gusuporta, dukora amahitamo dushaka kuzosobanura, kubera ko vyose tuzobibazwa kandi vyose tuzobisigura imbere y'Imana. Rero no guhanura ngo ni wihangane, no guhanura ngo uyirindire wihanganye, uyirindire uyifitiye icyizere, surtout ntugatakaze icyizere. Biragomba kubwira umuntu yatanguye urugendo, umuntu yatanguye urugendo ari kumwe n'Imana, umuntu yatanguye urugendo n'Imana, yigirira icyizere, uyigirire confiance. Narasomye ijambo riravuga ngo niwaca mu nzuzi ntizizokurengera, ngo niwaca mu muriro ngo imbere nacyo zizokubwira, azoba ari kumwe natwe. Nivyo iryo jambo rirakomeye. Mura mvuga ni burya naho amazi atakurengera, ashobora kugera ngaha akiri ngana mitende, ashobora kuza ngaha ari ngaha, nuko ngo uranayamira uba watanguye gusoma nturi, ariko tuba tukibona ngaha, nuko ngo ntaba arakurengera. Iryo jambo kurengera rirateye ubwoba, ko bivuga ko amazi aba yageze hano yagufutse, ariko yaravuze ngo ntazoturengera. Mugabo ntiyavuze ko tutazotota, ntiyavuze ko tutazonwa ko dukeye dukombe, amaka tuzamura twanyoye ko dukeye. Aravuga ngo umuriro ngo imbere nacyo zizotugira, mugabo hari igihe atacyo zizokubwira, mugabo ukavanayo umwotsisha, umwotsi ukakunuka ko bakumva. Ibyo ni birebire, ni kindi kiganiro twavuga ko, ariko yaravuze ngo nzobana nawe. Rero umugirire icyizere, kubera ko turabibonye neza, iyo ushatse kumucira inzira, iyo ushatse nawe kwicira inzira, iyo ushatse kugera mu masezerano yawe hakiri kare, iyo ushatse kunyaruka, havamwo induru, havamwo ingorane. Birasaba rero ngo tugirire icyizere Imana. Nshuti mukundwa wariko uranyumviriza uyu munsi, ndakwinginze ugirire icyizere Imana. Nukuri Imana iduhe kuyizera, tuyizere kubera ko ni Imana idasanzwe, ni rukundo, n'umuvyeyi mwiza. Yaraturungikiye umucunguzi, yaraturungikiye umukiza, araza araducungura, jewe nawe tutabikwiriye, jewe nawe tutabibereye. Yari yera, yazira icaha, ariko ngo araza yikorera ibyacu vyaha, kugira ngo uno musi jewe nawe turagwe ubugingo, tubone ubuzima, tubeho, tubone kubaho. Rero tumwizere, niryo jambo numva no kubwira uyu munsi. Tumwizere, umwizere, nanje ndamwizere. Turakeneye kwizera, kubera ko ijambo ryarambwiye ngo umugororotsi wanje azobeshwaho no kwizera. Nukuri mu bigaragara biragoye, mu bigaragara hari igihe ducika intege, mu bigaragara hari igihe turuha, ariko jewe no musi ndagusabye ngo tumugirire icyizere, kubera yuko arabizi kandi azotugirira neza, kandi azotugezayo aho yateguye azodushikana,
aho yatwemerera azodushikanaho. We gusa ico ndagusavye mugirire icizere. Shalom, shalom, shalom.